السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وذوي الحقوق عليه، ثم إلى جميع مشايخنا مشايخ الإسلام والمسلمين وجميع مؤلفين وجميع مصنفين وجميع من انتفعنا بكتبهم، خصوصا إلى مؤلف هذا الكتاب الشيخ سالم بن سمير، ثم خصوصا إلى شارحه الشيخ نووي البنتني، وخصوصا إلى روح المرحوم والمغفور له الشيخ زين العابدين Bhuju' Cendana، أن الله يتغشاهم بالرحمة ويعلي درجاتهم في الجنة، وأن يعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. شيء لله، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال العلامة المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. إلى أن قال: فرع, dhinèng panèka cabang dhâri keterangan-keterangan sabellumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, è dhâlem kasempadhân sorè arè mangkèn ka'dinto, Kèyaè Musannif bhâdhi ajhellassaghi dâ' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ tentang kalanjudhân dhâri pamaosan sabellumma, èngghi ka'dinto berkaitan kalabân hal-hal yang berhubungan kalabân masalah mu'asyarat, hal-hal yang berhubungan kalabân masalah tanemman otabâ bu-tombuwân. Berkaitan kalabân hal ka'dinto, Kèyaè Musannif adhâbu dâ' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bahwa inti dhâri keterangan sè sabellumma tentang bâdâna mu'asyarat, tentang bâdâna zakatta tanduran, zakatta tanemman, ka'dinto noddhuwaghi dâ' dhân kaulâ panjhennengngan bahwasanya manossa ka'dinto dhân kaulâ panjhennengngan selaku manossa orèng odi' sangat dianjurkan è dhâlem aghâma kaangghuy ngaghungè ponapa sè èsebbhut kalabân kasab, kaangghuy ngaghungè profesi keseharian kon-lakon sè dhâddhiyâ lan abâ' bisa tennang è dhâlem ajhâlannaghi odi' è dhâlem masalah urusan rejhekkè. Dhân kaulâ panjhennengngan selaku manossa, para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, orèng mon andi' kasab, orèng mon andi' lalakon, ka'dinto potensi untuk dhâddhi al-yadul ulya, potensi kaangghuy dhâddhi tangan kon-lakon sè dhâddhi lebih besar kesempatannya è dhâlem bisa tennang è dhâlem ajhâlannaghi odi' è dhâlem masalah urusan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Al-yadul ulya khairun min yadis sufla." Orèng mon andi' kasab, tanang è attas lebbi otama, tanang è attas lebbi bhâghus, al-yadul ulya, potensi kaangghuy dhâddhi rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, besar kesempatannya bisa bahwa tanang sè ahli aberri', tanang sè ahli aparèng lebbi bhâghus, orèng mon andi' kasab, tanang è attas lebbi otama, tanang è attas lebbi bhâghus, wasallam sè aparèng sedikit mulia, poin sifat dari orèng beriman, lebih besar mon adhâghâng kita amolana bilâ'â bhâin, bhidhâ bi' alalakon, alako dhâddhi tokang kita amolana bilâ'â bhâin, ambuwâ bilâ'â bhâin, neng-ennengnga bilâ'â bhâin, ngabidhâ bilâ'â bhâin, terserah orèng sè alako. Tapè mon tanè, bhunten, ètanèng, bâdâ musim, bâktona nanem, napa nyamana, bâktona nanem buhung lo' kèra bisa ètanemmen padi, bâktona nanem jhâghung lo' kèra bisa ètanemmen. Artèna tidak bisa kita melakukan sekehendak kita bân semau kita. Ada waktu-waktu tertentu, bâdâ bâkto-bâkto sè lakar lè ètanèng sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèngghâna èdhâbuwâghin bi' ulama bahwa kon-lakon tanè ka'dinto aropa'aghin kon-lakon sè palèng otama. Ampon èlanjuttaghi sareng Imam Ahmad As-Suhaimi, "Tsumma shana'atu," tingkatan sè kapèng duwâ', lalakon sè palèng otama è bâbâna tanè, èngghi ka'dinto as-shana'ah. Ponapa? Nokangèn. Dhâddhi tokang, tokang abângon, tokang ka'dinto, tokang ka'dinto, tokang ka'dinto, nokangèn. Tsumma tijarah, kemudian tingkatan sè kapèng tello' èngghi ka'dinto at-tijarah, alalakon sè anyama dhâghâng. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, akadhi sè èkacator ghellâ' bahwa titik poin penting dari penyampaian Kiai Musannif tentang derajat afdhaliyahnya kon-lakon ka'dinto bânnè bâdâ neng jenis kon-lakonna. Tapè titik penting dari penyampaian Kiai Musannif è dâlem kesempatan sore arè mangkèn ka'dinto aropa'aghin betapa pentingnya dhân kaulâ bi' panjhennengngan ngaghungè kon-lakon. Betapa pentingnya dhân kaulâ bi' panjhennengngan ngaghungè kasab. Betapa pentingnya dhân kaulâ panjhennengngan ngaghungè hal-hal sè bisa ajamin otabâ sè bisa neddhiyaghi dhân kaulâ bi' panjhennengngan sejahtera è dâlem urusan dhunnya. Sè ka'dimma manabi urusan dhunnya ampon sejahtera, insyaallah dhunnya ghellâ' mon bâdâ neng orèng sè beccè', dhunnya ghellâ' mon bâdâ neng atè sè beccè', bisa dhâddhi panyebab beccè'èng aghâma dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Bisa dhâddhi lan beccè'èng akhèrat dhân kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ. Sèngghâna cè' pentingnga Kiai Musannif nyampayaghi hal ka'dinto. Ampon ngaghâli ta' èngghi. Bahkan èlanjuttaghi sareng Imam Ahmad As-Suhaimi, "Wa kana kullu nabiyyin lahu hirfatun wa kasbun." Bahkan setiap tong-sèttong dâri para nabbhi, sadhâjâ molaè dâri Nabbhi Adam, nabbhi dâ'-adâ', kantos Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabbhi sè dhi-budhi, ka'dinto sadhâjâ pastè ngaghungè hirfah, ngaghungè sèttong kaahliyan, ngaghungè sèttong ponapa nyamana profesi. Wa kasbun bân jhughân ngaghungè kasab. Èmot para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, ka'dinto para nabbhi, notabennya manossa sè palèng molja, manossa sè palèng semma' dâ' ka ajunan Allah, manossa sè palèng karaddhu dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau ghi' tettep lo' leppas dâri sè anyama kasab, lo' leppas dâri sè anyama nyarè èngon, lo' leppas dâri sè anyama alalakon. Dhâbuna Imam Suhaimi, bân-sabbhân nabbhi tor sèttong-sèttong, satu per satu dâri sadhâjâna nabbhi, molaè dâri Nabbhi Adam sampè' Nabbhi Muhammad, lahu hirfatun wa kasbun, mostè ngaghungè kaahliyan, mostè ngaghungè profesi, mostè ngaghungè kasab otabâ kon-lakon. Ampon, ngaghâli ta' èngghi. Ka'dinto pentingnya. Orèng sè palèng molja bhâi ghi' alako, orèng sè palèng otama bhâi ghi' alako, orèng sè palèng karaddhu dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' alako. Napa polè dhân kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ sè kadar keimanannya jauh bân lebbi jauh, sè ka'dimma kaantengnga atè, katennangnga atè, ghi' bhuto ètopang kalabân dhunnya, bhuto ètopang kalabân terpenuhinya sadhâjâna kebutuhan-kebutuhan sehari-hari. Maka lebbi bân sangat lebbi kaangghuy ngaandi' kon-lakon otabâ kasab kaangghuy ngasèllaghi urusan dhunnya ka'dinto. Èlanjuttaghi sareng Imam Suhaimi, "Fakana Adamu zarra'an." Nabbhi Adam ka'dinto para rabu zarra'an, aropa'aghin orèng tokang tanè. Keahliannya Nabi Adam adalah bertani, bercocok tanam. Bahkan èdhâbuwaghi, "Wa awwalu san'atin umilat ala wajhil ardi al-hartsu." Pertama kali kon-lakon sè èkalako di muka bumi, pertama kali profesi sè èkalako di muka bumi adalah kon-lakon hirasah, adalah kon-lakon atanè. Sebab menurut sèttong riwayat, dhimèn è nalèkana Nabiyullah Adam alaihissalam èpatoron sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' bhumè, èpatoron neng è naghârâ India. Tantona awal kabâdâ'ân yang dirasakan adalah sèttong pangrasa sè lo'-toman èrasaè Nabbhi Adam è dâlem sowarghâ. Ponapa ka'dinto? Aromasa lapar. Sè nyamana manossa mon lambâ' ghi' bâdâna neng sowarghâ, kor akartek la dâpa', kor akartek la dâteng, kor angen-bângen terro ngakana napa langsung bâdâ, kon la abâjângaghi terro napa sè èkaterro langsung bâdâ. Saamponna èpatoron dâ' bhumè, ternyata è bhumè jauh tidak sebagaimana bâdâ è sowarghâ. Kaangghuy mendapatkan apa yang kita inginkan, kaangghuy mendapatkan apa yang kita harapkan, kita butuh berusaha. Akhirnya, kadhi ponapa Nabiyullah Adam alaihissalam lo' tao apa sè èkalako, dâ' emma engko' tabu' mèlo nyaman rassana, mèlo akadhi biyasana. Akhirnya Nabiyullah Adam alaihissalam mator dâ' Malaikat Jibril, "Malaikat Jibril, ko' tabu' rè bâdâ apa satèya? Mè' pas lo' akadhi ri'-bâri'eng. Lo' onèng jhâ' nèka nyamana lapar pola. Rèng dâ'-adâ'." Akhirnya kadhi ponapa sareng Malaikat Jibril? Nabiyullah Adam alaihissalam èkèrèmè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât Malaikat Jibril. Malaikat Jibril dâteng dâ' Nabi Adam neng India ka'dinto abhâkta duwâ', ponapa? Abhâkta duwâ' kerbuy dâri sowarghâ, asareng abhâkta tello biji, biji gandum. Tello butèr. Tello butèr gandum, sè duwâ' èparèngaghi ka Nabi Adam, sè sèttong èparèngaghi ka Siti Hawa. Laèn kennengngan ka'dinto, è bâkto ka'dinto Siti Hawa èpatoron neng Saudi Arabia, cang riwayat ka'dinto Nabi Adam èpatoron neng India. Nabi Adam èsangoè du butèr gandum, Siti Hawa èsangoè sabutèr gandum. Akhirnya kadhi ponapa sareng Nabi Adam langsung èdhâ'âr ka'dinto, ècegghât sareng Malaikat Jibril, "Ello jhâ' langsung kakan, mon jârèya langsung èkakan, èkakan satèya lobâr satèya sè dâ'." Ampon, ngaghâli tangè. Tè akhirnya kadhi ponapa? Èparèngè onèng carana proses. Ayo, sèttong rèya kita tanem ghâllu. Samponna tanem sèttong bigi dâri biji gandum ghellâ', tombu sèttong bhungka. Dâri sèttong bhungka aranca' pèttong ranca'. Dâri bân-sabbhân ranca' abuwâ 100 butèr, 100 biji dâri gandum. Dâri hal ka'dinto sadhâjâna. Akhèrra Nabiyullah Adam alaihissalam bisa menghasilkan sèttong dhâ'ârân, bisa menghasilkan sèttong makanan kaangghuy memenuhi kebutuhannya, hasil dari pertaniannya sendiri. Sedangkan sè duwâ' kerbuy ka'dinto ponapa? Èngghi èghâbây kaangghuy atanè è nalèkana nanem sèttong bigi ghellâ'. Bahkan menurut sèttong carèta, menurut sèttong riwayat, è nalèkana Nabiyullah Adam anangghâlâ, asaka' ngangghuy duwâ' kerbuy ka'dinto. Ternyata sala sèttong dâri kerbuy ka'dinto bâdâ sè mothok. Ètajâ' bi' Nabi Adam ka'dinto pagghun lo' aghuli neng-enneng. Ètajâ' talèna ka'dinto pagghun lo' mangkat. Akhèrra Nabiyullah Adam peggel bâdâ atè, bâdâ atè peggel. Akhèrra èpeccot bi' Nabi Adam sèttong kerbuy sè sèttong ka'dinto. Saamponna èpeccot, akhèrra takerjhât kerbuwi ka'dinto, ternyata pas ngoca' kerbuwina, "Ya Adam, arapa sè dâ' mè' meccot sèngko'? Arapa sè dâ' mè' nokol sèngko'?" Akhèrra Nabbhi Adam ajâwâb, "Iyâ, polana sè dâ' membangkang ka sèngko'. Iyâ, polana sè dâ' lo' atoro' ka sèngko', bi' sèngko' èsoro mangkat, sè dâ' lo' mangkat." Akhèrra kadhi ponapa ajâwâb sè kerbuwi ghellâ', para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi? Kadhi ponapa jâwâb kerbuwi? Betapa lembutnya, betapa latifnya, betapa lembutnya jhârâghânna sèdhâ, Adam. Betapa baiknya jhârâghânna sèdhâ, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa bellâssa jhârâghânna sèdhâ. Sèdhâ ngalakonè kasalahan, sèdhâ ngalakonè kakalèrowan dâ' ka Pangèranna sèdhâ, tapè bi' Pangèranna sèdhâ lo' ètokol, sedangkan sèngko' kèng karo ngalakonè sèttong pelanggaran rèya, bi' sèdhâ langsung ètokol. Ka'dinto jâwâbbhâ kerbuwi. Akhèrra para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sejak saat ka'dinto sareng ajunan Allah Subhanahu, apa nama, Nabiullah Adam merasa terpukul hatinya, merasa menyesal, kalabân penyesalan sè sanget dâlem molar Nabiullah Adam alaihissalam nyo'on sapora dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè akhèrra sareng ajunan Allah èkabbhulin, bân sejak saat itu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ hèwan ka'dinto èkosok jhilâna sehingga lo' bisa ngoca'. Mon pada awalnya hèwan ka'dinto padâ bisa ngoca' akadhi manossa dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Ka'dinto para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, awal carèta bahwa Nabiullah Adam alaihissalam adalah tokang tanè. Wa awwalu man harasa Adam, bân orèng partama kalè sè atanè èngghi ka'dinto Nabiullah Adam alaihissalam. Tsumma adrakahu ta'abu fi akhirin nahar, è sèttong bâkto è nalèkana atanè, Nabiullah Adam alaihissalam aromasa lesso, aromasa paya kalabân kon-lakon tanèna. Saamponna ka'dinto Nabi Adam masra dâ' ka rajina, masra dâ' Siti Hawa, kaangghuy ngalanjuttaghi atanem. Faqala li Hawa, Nabi Adam adhâbu dâ' ka Siti Hawa, "Izra'i, terrossaghi, Lè', ayo ya' tanem, terrossaghi, engko' ghi' istirahat, engko' lesso." Ma qad baqiya fasara zar'uha sya'iran. Maka pa-ponapa sè ètanem Siti Hawa ka'dinto aropa gandum, fata'ajjabu min dzalika, fa auhallahu ta'ala ilaihi lima ata'atil aduwa wal musyira wa huwa asy-syaitan, baddaltu lahul qamha bisya'ir. Dhâbuna, apa nama, Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng wahyu dâ' Nabi Adam. Adhâbu dâ' Nabi Adam, "Lamma ata'atil aduwa wal musyira." È nalèkana Siti Hawa ata'at dâ' ka moso, ata'at dâ' orèng sè aparèng pètodhu, ata'at dâ' orèng sè aparèng petunjuk tentang buah huldi, wa huwa syaitan, èngghi ka'dinto sètan, "Baddaltu lahal qamha bisya'ir," maka sèngko' ghântè'èn, maka sèngko' ghântè'èn satèya kalabân biji gandum ghi' buru. Artèna kadhi ponapa? Sè asalla Nabiyullah Adam sareng rajina, sè asalla Nabiyullah Adam sareng rajina odi' bâdâ è sowarghâ, penno kalabân kasaèan, penno kalabân kanyamanan, amarghâ pelanggaran sè èkalako berdua, amarghâ kato'adan Siti Hawa dâ' ka sètan sè noduwaghi tentang buah holdi ghellâ', maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ngèntè kabâdâ'ân nyaman ghellâ' kalabân kabâdâ'ân sara, kalabân kabâdâ'ân sè penno kalabân bhuto usaha sè maksimal, bhuto usaha kaangghuy ngaollè pa-ponapa sè èkaterro bân pa-ponapa sè èkakarep, dhân kaulâ panjhennengngan selaku manossa bâdâ è attas bhumè ka'dinto. Wa qila, bân polè dâlem sèttong riwayat, "Lamma uhbita Adam fil Hindi," è nalèkana Nabiyullah Adam èpatoron neng naghârâ India, "ishtadda bihil ju'," ka'dinto keterangan ghellâ', "ishtadda bihil ju'," Nabiyullah Adam aromasa sanget lapar è bâkto ka'dinto. Faja'ahu Jibril, kemudian malaikat Jibril dâteng dâ' Nabiyullah Adam alaihissalam, "bi sauraini ahmaraini," dâteng dâ' Nabiyullah Adam abhâkta duwâ' karbuy mèra, wa tsalasi habbatin, bân abhâkta tello' biji, minal hintati, dâri gandum. Wa qala, bân Malaèkat Jibril adhâbu dâ' Nabi Adam, "Laka habbatani, ya' sèdhâ duwâ' biji, wahai Adam, wa li Hawa habbatun wahidah, sè sèttong bi' sèngko' èbâghiyâ Siti Hawa." Fasara lidzakari mitslu hadzil untsayaini, cikal bakal, ponapa nyamana? Pembagina Malaèkat Jibril dâ' ka Nabi Adam. Dâri tello' biji gandum ghellâ', sè duwâ' èparèngaghi dâ' ka Nabi Adam, sè sèttong èparèngaghi dâ' Siti Hawa, ka'dinto aropa'aghi dhâddhi cikal bakal sèttong hukum è dâlem èlmo faraid, èngghi ka'dinto aturan bahwa orèng lakè' ngaollè dua kali lipat dâri orèng binè'. Fasara lidzakari mitslu hadzil untsayaini, sehingga ètetteppaghi è dâlem èlmo faraid bahwa orèng lakè' sèttong ka'dinto bâgiyânnya sama kalabân orèng binè' duwâ'. Sadhâjâ ka'dinto berangkat dâri pembagina Malaèkat Jibril dâ' ka Nabi Adam tentang biji gandum sè èparèngè sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampon, kullu habbatin waznuha mi'atu alfi dirhamin. Dâri tello' dirham, dâri tello' gandum ka'dinto, tong-sèttongnga biji gandum ka'dinto berrâ'eng mi'atu alfi dirhamin wa tsamanu mi'ati dirhamin. 100.000 ponjul 800 dirham. Tong-sèttongnga biji gandum. Sanapa mon èkiloin, dârâ? Manabi sadirham ka'dinto berrâ'eng 2 gram, 2 gram langkong, 2 gram sanapa, angghep lebbi tong ghâmpangnga 2 gram. Dhâddhi mon 2 gram, 2 gram èkalè 100.000. 100.800. Berarti sanapa? 200.016, 201.600, naè. 201.600 gram. Berarti sanapa kilo? 200.000 èbâgi 1.000 berarti karè 21, 200 kilo, 2 kintal. Berrâ'eng sèttong biji. Berrâ'eng sèttong, paènga'na apa rajâna, tang? Wallahu a'lam, ka'dinto keterangan akadhi ka'dinto, è ka'dinto. Èdhâbuwâghi sareng Kè Musannif, tong-sèttongnga biji gandum sè èparèngaghi Malaèkat Jibril dâ' Nabi Adam, ka'dinto tèmbhângnga 200.000 dirham, ponjul 800 dirham. 100.000. 100.000 ponjul 800 dirham. Dhâddhi mon noro' tèmbhângan mangkèn èngghi sekitar 200 kilo otabâ 2 kintal. Wallahu a'lam, akadhi ka'dinto keterangan. Fazara'a, kemudian Nabiullah Adam alaihissalam nanem duwâ' biji ghellâ'. Wa hasada, bân apanèn hasèl tanemma. Wa tahana, bân agiling dâ' ka hasèl panènna. Wa khabaza, bân amassa' èdhâddhiyâghi roti dâri hasèl gilingnga ghellâ', fi arba'i sa'atin, è dâlem 4 masa. Arba'i sa'atin ka'dinto dhâbuna ru-ghuru bânnè 4 jam, tapè 4 masa, empa' proses. Nomer sèttong proses penanaman, saamponna tanem pas molong, saamponna molong pas nyellip, saamponna nyellip pas èmassa', è dâlem 4 masa ka'dinto. Sehingga kalabân keterangan ka'dinto, para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dâri awal mula Nabiyullah Adam aromasa lapar kantos adhâ'âr, ka'dinto melewati masa-masa pertanian, masa-masa penanaman ghellâ', molaè dâri nanem, tantona èngghi sanapa? Ghi' 3 bulân. 3 bulân pas ghi' molong, marè molong, sampè' amassa' ka'dinto memakan waktu saka'dinto. Langsung ka'dinto nuduwaghi bahwasanya odi' è attas dhunnya, odi' è alam dhunnya ka'dinto lakar tidak seharusnya atau tidak selamanya apa yang kita inginkan harus selalu terpenuhi. Bahkan untuk memenuhi keinginan kita butuh usaha, butuh upaya kaangghuy mewujudkan, sehingga ka'dinto sè èghâmbhârraghi Nabiyullah Adam alaihi salam dâ' kana' potona, dâ' dân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, bahwasanya sadhâjâna ka'dinto butuh bâdâna proses, butuh bâdâna upaya, butuh bâdâna usaha kaangghuy memenuhi sadhâjâ pa-ponapa sè èkaterro dân kaulâ panjhennengngan neng attas bhumè ka'dinto. Ampon èlanjuttaghi sareng Imam Suhaimi, Imam Ahmad As-Suhaimi, "Wa kana Idrisu khayyatan." Èdhâbuwaghi bahwa bân-sabbhân nabbhi, molaè dâri Nabbhi Adam sampè' Nabbhi Muhammad, mostè ghâdhuwân profesi, mostè ghâdhuwân lako, mostè ghâdhuwân kasab. "Wa kana Idrisu khayyatan." Sedangkan Nabbhi Idris, ponapa kasabba Nabbhi Idris? Nabbhi Idris ka'dinto khayyatan, tokang jhâi'. "Wa kana Nuhun najjaran," bân Nabbhi Nuh ka'dinto tokang kaju, tokang mebel Nabbhi Nuh. Mangkana Nabiyullah Nuh sè èpakon abângon parao sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau abângon dhibi' kalabân astana dhibi', kalabân alat-alat dhibi', tanpa bantuan dari orèng-orèng sè laèn. Karena lakar keahliannya Nabiyullah Nuh alaihi salam sebagai najjaran, sebagai tokang kaju, ai sona'an, yakni tokang abâdhi kaju. Wa kadza Zakaria, saka'dinto jhughân Nabiyullah Zakaria alaihi salam ka'dinto najjar, tokang kaju. Wa kana Ibrahimu bazzazan, sedangkan Nabiyullah Ibrahim ka'dinto keahliannya bazzaz. Napa bazzaz ka'dinto? Tekstil, tokang ajhuwâl pakèyan, ajhuwâl kain, ajhuwâl kalambhi. Ai yabi'u anwa'al malbusi, yakni ajhuwâl pan-saponapan macemma pakèyan. Ampon èlanjuttaghi sareng Imam Ahmad As-Suhaimi, "Wa kana Musa katiban." Nabbhi Musa ka'dinto ana tokang tolès, punya keahlian nolès saè dâlem tolèssa. "Yaktubut Taurata biyadihi." Nabiyullah Musa ka'dinto nolès kètab Taurat kalabân astana dhibi'. Lakar Nabiyullah Musa alaihi salam ka'dinto nabbhi sè palèng cerdas, nabbhi sè palèng serrèng abu-dhâbu sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan èdhâbuwaghi sampè' julukannya èjulukin Kalimullah, orèng sè palèng serrèng tor-mator dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana ajira Syu'aibin. Bân konon Nabiyullah Musa alaihissalam adalah ajira Syu'aibin, orèng sè èsèwa otabâ buruna Nabbhi Syu'aib. Buru, buru, orèng sè èsèwa. Orèng sè èsèwa Nabbhi Syu'aib kaangghuy menulis. Kaangghuy menulis keterangannya Nabiyullah Syu'aib alaihissalam. Sè kalerressan pada akhirnya Nabbhi Syu'aib ka'dinto sè dhâddhi mattowana Nabiyullah Musa alaihissalam. Wa kana Dawudu haddadan, bân Nabiyullah Daud ka'dinto ghâdhuwân profesi tokang pandhi, tokang bessè. Wa kana Sulaimanu yadfurul khawsah. Nabiyullah Sulaiman saka'dinto jhughân, meskipun terkenal beliau adalah seorang rato, seorang raja sè palèng soghi, tidak pernah kerajaannya terjadi melebihi kerajaan Nabiyullah Sulaiman, baik sebelum bahkan setelahnya. Termasuk salah sèttong dari empa' orèng sè kerajaannya menguasai dunia seluruhnya. Dunia seutuhnya. Bâdâ empa' orèng para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, ka'dinto rato, keratonanna, kerajaannya menguasai dunia, bumi ka'dinto. Nguasaè bhumè. Sadhunnya sabhumè kekuasaannya. Sè duwâ' orèng iman, sè duwâ' orèng kafir. Sè orèng iman Nabiyullah Sulaiman alaihissalam sareng, pèssèna nyamana? Neng Al-Kahfi ka'dissa'. Dzulqarnain, Sè duwâ' orèng kafir, Fir'aun sareng sèra sè ngobbhâr Nabi Ibrahim sareng Namrud. Nabiullah Sulaiman tekka la ampon dhâddhi rato. Nabbhi, rato, raja, kerajaannya kerajaan yang sangat besar, kekuasaannya adalah seluruh bumi, sadhâjâna bhumè, ghi' tettep ngaghungè hirfah, ghi' tettep ngaghungè keahlian è dâlem alalakon. Ponapa? Èngghi ka'dinto yadfurul khaushah, tokang ngangghi' dâunna korma. Manabi onèng panjhennengngan salak, korma ka'dinto padâ sareng salak, artèna kaangghuy abuwâ bhuto èpalake'è. Nah, korma saka'dinto jhughân. Lah, ka'dinto tugasna Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Beliau, keahliannya beliau. Wa huwa waraqun nakhli, dhinèng khaus ka'dinto waraqun nakhli, dâunna korma. Ampon, ka'dinto sebagian keterangan dari Imam Ahmad As-Suhaimi bahwa sadhâjâ nabbhi ka'dinto mostè ghâdhuwân keahlian, sadhâjâ nabbhi ka'dinto mostè ghâdhuwân kasab, mostè ghâdhuwân lalakon è dâlem kasarèna kaangghuy ngaollè otabâ ngasèllaghi urusan dhunnya sè pada akhirnya dhunnyana ghellâ' bisa dhâddhi abhânto kaangghuy urusan akhèrat dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Wa kana nabiyyuna yabi'u wa yashtari, bân jhughân Ghustè Kanjeng Nabi, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa keahliannya? Yabi'u wa yashtari, adhâghâng, ajhuwâl bellè. Binaqdin, saè kalabân kontan, ajhuwâl bellè, au nasi'atin, otabâ ajhuwâl bellè kalabân utang piutang, èotangngaghi bhârângnga. Wa yahmilu mashtarahu ila baitihi, bahkan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto salalu abhâkta dhibi' pa-ponapa sè èbellè è pasar molè ka compo'. Palèman ka dâlem, beliau dâ' pasar abâlânjhâ, palèman ka dâlem abhâkta dhibi', nèngtèng dhibi' bhârâng hasèl bâlânjhâna. Lo' toman èkebâ'aghi ka orèng laèn. Meskipun beliau è dâlem sèttong riwayat ngaghungè budak, meskipun è dâlem sèttong riwayat beliau ngaghungè khaddam, ngaghungè pembantu, salah sèttong pembantu Rasulullah adalah Sayyidina Anas bin Malik. Sayyidina Anas ka'dinto khaddama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bânnè budak, tapè khaddam, pembantu. Meskipun beliau mempunyai pembantu, tetap ketika membeli sesuatu, beliau abhâkta dhibi' bhârâng li-bellina, lo' ètèngtèngngaghi ka orèng laèn. Fayaqulu bayi'uhu, sampè'-sampè' orèng sè ajhuwâl ka ajunan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mator ka Ghustè Kanjeng Nabi, "A'tini ahmiluhu," ngèrèng Kanjeng Nabi dhân kaulâ sè makta'aghina ka dâlem dâri pasar. Panjhennengngan ngobângè napa? Ngobângè korma sakilo, saompama. Ngobângè bherrâs, dâ' pasar ngobângè bherrâs beliau, saompama. Orèng sè ajhuwâl ka'dinto, tokona ka'dinto menawarkan diri kaangghuy abhâkta'aghin li-bellina Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka dâlem. Ponapa jâwâbbhâ Ghustè Kanjeng Nabi? Fayaqulu shahibus syai'i aula bihamlihi. Orèng sè andi' bhârâng enjâ' wis losa sakalangkong la jhâ' ghibâ'aghin. Orèng sè andi' bhârâng rèya sè palèng berhak ngèbâ dhibi', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakinis syira'u ba'dal bi'sati aula buh. Tatapèna para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghin, meskipun keahliannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è dâlem adhâghâng, è dâlem ajhuwâl bellè, tatapè saamponna beliau èutus, saamponna beliau dhâddhi nabbhi, asyira'u aula buh, lebbi bânnya' ngobângèn ètanèmbhâng ajhuwâl, lebbi bânnya' lè-mellè ètanèmbhâng ajhuwâl. Lo' adhâghâng polè saamponna Kanjeng Nabi dhâddhi nabbhi, saamponna èutus dhâddhi nabbhi. Wa ba'dal hijrati, bân saamponna hijrah dâ' ka Madinah, lam yuhfaz al-bai'ah. Saamponna hijrah ka Madinah, lo' toman èhafal sèttong riwayat bahwa Nabi toman ajhuwâl. Manabi ghellâ' saamponna èutus, sabellunna Kanjeng Nabi èutus, adhâghâng, adhâghâng ka Syam ngèrèng Abu Thalib, ta' ngghi? Adhâghâng dâ' Syam ngèrèng, sèra nyamana? Ngèrèng ngèrèng Maisarah. Ngèrèng Maisarah ka'dinto budhâng Siti Khadijah adhâghâng. Samponna Nabi èotos lebbi bânnya' ngobângèn ètènèmbhâng ajhuwâl, meskipun èngghi toman kèya ajhuwâl. Lebbi bânnya' ngobângèn ètènèmbhâng ajhuwâl. Samponna hijrah, 13 taon dâri èotos, samponna hijrah ka Madinah, lam yuhfaz al-bai'ah. Lo' toman èhafal dhâbuna ulama, lo' toman ètarèma dhâbuna ulama, sèttong riwayat bahwa Nabi toman ajhuwâl. Dhâddhi, selama è Madinah, Ghustè Kanjeng Nabi tidak pernah menjual sesuatu, tapè ngobângèn. Wa amma syira'u fa katsirun, anapun Ghustè Kanjeng Nabi ngobângèn, èngghi biyasa, bânnya' riwayat. Ghustè Kanjeng Nabi ngobângèn ka pasar, Ghustè Kanjeng Nabi ngobângèn, napa nyamana? Nebbhus dir', dir' nèka kalambhi kerrè, kalambhi kerrè nèka pakaian perang, pakaian tahan peluru, anti baco', rompi perang, rompi bessè. Toman èghâdhiyâghin dâ' orèng Yahudi, jhughân bi' Kanjeng Nabi ètebbhus è sèttong bâto. Ka'dinto muamalah-muamalah keseharian kehidupan dân kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ, Ghustè Kanjeng Nabi jhughân alaksana'aghin. Bahkan aropa'aghin sèttong hirfah, sèttong keahlian dâri ajunan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam è dâlem perdagangan. Ampon. Wa ajara, bân jhughân Kanjeng Nabi biyasa menyewakan. Ai bi an ajara sallallahu alaihi wasallam milkahu, nyewa'aghin dhi'-andhi', nyewa'aghin ghâdhuna dâ' ka orèng laèn. Ghâdhuwân baghlah, ghâdhuwân napa nyamana? Ghâdhuwân keledai, èsèwa'aghi kaangghuy ko'-ngangko' bhârâng. Ka'dinto aropa'aghi sèttong muamalah, sèttong bisnis, sèttong kon-lakon. Èsèwa'aghi dâ' ka orèng laèn. Wasta'jara, bân jhughân biyasa Kanjeng Nabi ka'dinto isti'jar, nyewa. Nyewa andhing orèng laèn. Di samping jhughân biyasa menyewakan miliknya, jhughân Kanjeng Nabi biyasa nyewa dâri orèng laèn. Ai bi an ista'jara ala syakhsin, nyewa dâ' ka orèng laèn, liyakhita tsaubahu matsalan, kaangghuy nyai' rasobbhâ, nyai'aghi rasob, nyewa tokang jai'. Wal isti'jaru aulabu, tapè lebbi serrèng Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto nyewa ètènèmbhâng nyewa'aghin. Lebbi serrèng menyewa ka orèng ètènèmbhâng menyewakan miliknya kepada orang lain. Wa ajjara nafsahu, bahkan Ghustè Kanjeng Nabi toman menyewakan dirinya. Artinya kadhi ponapa? Dhâddhi kuli. Dhâddhi pelako. Ajjara nafsahu qablan nubuwati, sebelum èangkat dhâddhi nabbhi. Di antaranya li ra'yil ghanam, kaangghuy mengembala kambing, bâkto ghi' kènè' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto. Ra'il ghanam, tokang ngowan embe'. Ane menyewakan dirinya, ngowanaghi embe' orèng sè ghâdhuwân embe' dhâggi' èbâjâr bi' rèng sè andi' embe' ka'dinto. Ka'dinto sadhâjâ aropa'aghin kasab, ka'dinto sadhâjâ aropa'aghin hirfah, ka'dinto sadhâjâ aropa'aghin sèttong kon-lakon yang meddhâllaghin urusan dhunnya sè lakar lè èpakon sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, akadhi sè èkacator ghellâ' bahwa orèng andi' kasab ka'dinto lebbi otama, lebbi afdol ètènèmbhâng orèng sè lo' andi' kasab. Apa-napa? Polana potensi kaangghuy dhâddhi al-yadul ulya, orèng andi' kasab ka'dinto lebbi berpotensi kaangghuy dhâddhi pemberi ètènèmbhâng dhâddhi penerima. Èman ka'dimman, orèng sè ahli pemberi mostèna lebbi otama, lebbi afdol ètènèmbhâng sè ahli narèma. Jhughân polè Nabiullah alaihi salatu wassalam, Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ajjara nafsahu li Khadijah, menyewakan dirinya kepada Siti Khadijah sebelum dhâddhi rajina. Èngghi Khadijah kacarèta ghellâ', berangkat dâ' Syam abhâreng Maisarah, abhâreng budhâng Siti Khadijah kaangghuy ajhâlânnaghi perdagangannya Siti Khadijah. Siti Khadijah ka'dinto perempuan paling kaya raya. Orèng paling soghi è kottha Mekkah ka'dinto Siti Khadijah. Bahkan èdhâbuwâghin para rabu, kekayaannya Siti Khadijah ka'dinto menguasai dhunnyana Siti Khadijah ka'dinto, menguasai sapertello' perputaran uang neng kota Mekkah. Dhâddhi mon perputaran uang neng kota Mekkah jhâman dhimèn ka'dinto 300 miliar saompama, maka dua pertello' ghâdhuwânna Siti Khadijah, 200 andhing Siti Khadijah, sedangkan sè 100 èkaroyo' orèng penduduk Mekkah. Sakèng dhâri soghina. Ghustè Kanjeng Nabi jhughân toman alako dâ' Siti Khadijah kaangghuy ajhâlânnaghi perdagangannya Siti Khadijah. Wa syarakah, jhughân Ghustè Kanjeng Nabi melakukan musyarakah, melakukan kerja sama. Ghustè Kanjeng Nabi ghâdhuwân keahlian ponapa, bâdâ orèng andi' bhândhâ, maka Ghustè Kanjeng Nabi sè alaksana'aghi. Wa wakkala, bân jhughân biyasa abâkkèlaghi, nyoro orèng kaangghuy ajhuwâl, nyoro orèng kaangghuy mellèyaghi, nyoro orèng kaangghuy nyewa, nyoro orèng kaangghuy menyewakan. Ka'dinto sadhâjâ abâkkèlaghi dâ' ka orèng. Wa tawakkala, bân jhughân narèma wakkèl. Èkon-pakon orèng, èpèntè tolong orèng. Ghustè Kanjeng Nabi nyo'on tolong, dhân kaulâ ngobângè ano-anoaghi, urusaghi. Ka'dinto èwakkèlè orèng. Wa taukilu aktsaru, tapè lebbi serrèng Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èwakkèlè orèng laèn. Wa uhda lahu, bân jhughân Kanjeng Nabi biyasa èrèng-parèngè, kèya kadhi biyasana. Manabi èparèngè sebagai bentuk hadiah bi' Ghustè Kanjeng Nabi ètarèma, wa qabila, bân Kanjeng Nabi narèma. Wa awwadha, bân jhughân Ghustè Kanjeng Nabi biyasa alaksana'aghi rop-porobhân, kèya kadhi kehidupan kita bi' satatangghâ'ân. Rop-porop cènthong, rop-porop saompama. Rop-porop ala, rop-porop ènjhâm, èngghi biyasana sebagai, meskipun beliau adalah seorang utusan, seorang afdhalul khalqi, paling otamana makhluk, tetap melakukan hal-hal, ponapa, keterkaitan kalabân padâ manossana ka'dinto, tetep alaksana'aghi akadhi biyasana. Wa wuhiba lahu, bân èrèng-parèngè jhughân biyasa, wa qabila, bân jhughân narèma, wasta'ara, Ghustè Kanjeng Nabi jhughân biyasa ngènjhâm, ngènjhâm èpabâli, èpabâli ngènjhâm, aotang ghi jhughân biyasa aotang. Tapè manabi aotang nyaor. Dhâng-kadhâng orèng aotang, bah, apa loppa dâ' ka otangnga. Sampè' orèng sè ngotang ènto dusanaghiyâ. Ghustè Kanjeng sadhâjâna ka'dinto hal biasa. Tidak ada yang hina, tidak ada yang èna, tidak ada yang jhubâ' dâri kon-lakon sadhâjâna ka'dinto, asalkan èkalako kalabân teppa', asalkan èkalako kalabân ongghuwân. Kalakowan ponapa bisaos, kasab ponapa bisaos, sadhâjâna ka'dinto otama, sadhâjâna ka'dinto afdhal, ètènèmbhâng abâ' dhâddhi orèng pengangguran, ètènèmbhâng abâ' dhâddhi orèng sè lo' andi' hal-hal sè bisa meddhâllaghi urusan dhunnya, sè pada akhirnya akan aganggu dâ' ka kon-lakon akhèrat dhân kaulâ bi' panjhennengngan, naudzubillah. Dhâddhi, dâri ka'dinto sadhâjâ èdhâbuwâghi sèngghâna bâdâ hokom zakat, sèngghâna bâdâ hokom dhân kaulâ bi' panjhennengngan berbagi kalabân cara zakat ka'dinto, èjellassaghi sareng Imam Ahmad As-Suhaimi, dâ'emma cara abâ' dhâddhi orèng sè tokang azakat, bânnè dhâddhi orèng sè tokang narèma zakat. Tantona lebbi otama, lebbi afdhal orèng sè azakat ètènèmbhâng orèng sè narèma zakat. Rèng saka'dinto maka jhughân lebbi èpentingngaghi kaangghuy dhân kaulâ bi' panjhennengngan ngaandi' kon-lakon sè bisa meddhâllaghi urusan dhunnya, sè pada akhirnya dhâggi' bisa mènto orèng laèn kalabân cara azakat ka'dinto. Ampon ngaghâli tangè. Faidatun, èlanjuttaghi para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Faidatun, dhinèng panèka sèttong faèdah. Naqala Syarqawi, Imam Syarqawi menukil sèttong dhâbuwân anil Ujhuri, dâri Imam Ujhuri. Kadhi ponapa tukilla Imam Syarqawi, "Annal habbata minal qamhi hina nuzzilat minal jannati kanat qadra baidatin na'amah." Dhimèn biji gandum è nalèkana partama kali ètoronnaghi dâri sowarghâ bi' Ghustè Allah, paparèng dâ' Nabiyullah Adam alaihissalam, biji gandum ka'dinto rajâna saokoran baidatin na'amah, padâ bi' okorra tellorra burung onta. Onèng burung onta panjhennengngan? Burung onta nang anu nèka bâdâ, nang kebun binatang nèka. Tadi cèthak, rajâ'ân dâri cèthak nè, mon ta' sala. Ènga' napa? Tong-sèttongnga, apa namanya, Pak? Tong-sèttongnga biji gandum, subhanallah. È bâkto manabi ghellâ' èadâ' bherrâng sèttong biji gandum, keterangan sè èadâ' bherrâng sèttong biji gandum ka'dinto 2 kintal. Ka'dinto sè lebbi maso' akal polè. Rajâna biji gandum è nalèkana ètoronnaghi pertama kali sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' Nabi Adam dâri sowarghâ, ka'dinto sebesar tellorra burung onta. Wa alyanu minaz zubdi, bân lebbi lembu' gherrâna ka'dinto, gherrâna biji gandum ka'dinto lebbi lembu' dâri keju. Bi dhammiz zai, zubd, wa sukunil ba, zubdi. Wa huwa ma yustakhraju bi wad'il ma'i wat tahriki min labanil baqari wal ghanami. Napa zubd nèka? Zubd nèka sesuatu yang dihasilkan ketika kita mencampur aèng dâ' ka susu, pas èghunjek, èghulek, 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 sampè' dhâddhi onḍhu'. Nah, nèka ento berarti èkennal kalabân keju. Keju ka'dinto sangat lembu'. Lah, biji gandum pertama kali diturunkan, rajâna padâ bi' tellorra burung onta, gherrâna lembung padâ bi' lembung keju. Wa atyabu raihatan minal miski, bân bâuna ro'om lambâ' anu ka'dinto pertama kali èpatoron. Ponapa biji gandum ka'dinto? Bâuna lebbi ro'om ètènèmbhâng misik. Tsumma shaghurat fi zamani Fir'aun. Samulai dâri Nabi Adam sampè' zamanna Fir'aun, ka'dinto sajân kènè', sajân kènè', sajân kènè', sampè' zamanna Nabi, ya, sampè' zamanna Fir'aun, fasaratil habbah qadra bidatid dujajah. È zamanna Fir'aun, tong-sèttongnga biji gandum ka'dinto saokoran tellorra ajâm. Subhanallah. Tsumma shaghurat, sampè' jân kènè', jân kènè', jân kènè', jân kènè', sampè' ke masa terbunuhnya Nabiullah Yahya. Masa terbunuhnya Nabiullah Yahya. Saokoran ponapa masa terbunuhnya Nabiullah Yahya? Fasarat qadra bidatil hamamah. Saokoran tellorra dârâ sajân kènè'. Ka'dinto aropa'aghin, ponapa nyamana, pengurangan nikmat dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, amarghâ kasala'an, amarghâ kalopotan sè èkalako para manossa. Sè asalla nikmat sè cè' rajâna sajân èpakènè' amarghâ bâdâ orèng sè ngako pangèran zamanna Fir'aun, sampè' akhèrra dhâddhi padâ bi' tellorra ajâm. Sampè' è nalèkana terbunuhnya Nabi Yahya, Nabi Yahya ka'dinto èpatè'è amarghâ sèttong keputusan dâri rato. Rato ka'dinto è jhâman Nabi Yahya terro akabina bi' alèng. Bâdâ sèttong rato terro abinèya alèng. Kaka' alè' ka'dinto saling jatuh cinta. Sampè' èpakabina. Ternyata mènta fatwa dâ' Nabi Zakaria, "Dâ' emma engko' terro akabina tang alè', lo' èparèngaghi bi' Nabi Zakaria, karna la kan lo' ollè akabina bi' mahromma." Akhèrra ponapa? Karna sudah cinta la kadhung anu dâ' ka alè', sè alè' cinta ka kaka', sè kaka' cinta ka alè'. Akhèrra Nabi Yahya yang melarang ka'dinto èpatè'è. Nah, kalabân bâdâna dhusa sè akadhi ka'dinto, akhèr kanikmatta ghândhum bi' Ghustè Allah èpakènè' polè, è jhâmanna terbunuhnya Nabi Yahya ka'dinto sampè' padâ bi' saokoran tellorra dârâ. Tsumma shaghurat fasarat qadral bunduqah. Kemudian èpakènè' polè sampè' saokoran bi' Ghustè Allah, èpakènè' polè sampè' saokoran pèlor. Tsumma qadral himassah. Kemudian sampè' èpakènè' polè sampè' saokoran ponapa nyamana? Sa'ang. Tsumma sharat ila ma hiya alaihi, kemudian pada akhirnya dhâddhi akadhi okoran mangkèn sè bâdâ, bâdâna ghândhum samangkèn ka'dinto. Fanas'alullaha ta'ala alla tasghura anhu, kita nyo'on dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr moghâ kanikmatan biji-bijiyan ka'dinto lo' èpakènè'a polè sareng ajunan Allah, lo' èpasajâna kènè' polè, lo' èpasajâna korang polè kanikmatan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, amarghâ kalopotan bân kasala'an dhân kaulâ bi' panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Qala al-Qulyubi, Imam Qulyubi adhâbu fi Syarhil Mi'raj, è dâlem syarana kètab Al-Mi'raj, faidatun nadirah, bâdâ sèttong faèdah sè sanget jhârâng. Ponapa? Kana waznu habbatil hintah fil jannati mi'atai alfi dirhamin wa tsamani mi'ati dirhamin. Lebbi ekstrem polè ka'dinto keterangan Imam Qulyubi neng Syarhil Mi'raj. Berrâ'eng biji gandum è sowarghâ ka'dinto 200.000 ponjul 800 dirham. Mon ghellâ' èadâ' coma 100.000 ponjul 800 dirham. Setara kalabân 2 kintal tong-sèttongnga biji. Lebbi ekstrem polè ka'dinto 200.000 ponjul 800. Berarti 4 kintal, du kalè lipet keterangan sè pertama. Ka'dinto para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sè èsampayaghi sareng Kè Musonneb dâ' dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ tentang bagaimana pentingnya dhân kaulâ bi' panjhennengngan kaangghuy ngaghungè kasab, tentang bagaimana pentingnya dhân kaulâ bi' panjhennengngan kaangghuy andi' lalakon, karna sadhâjâna ka'dinto bisa abhâkta dhân kaulâ bi' panjhennengngan dhâddhi orèng sè lebbi otama. Moghâ-moghâ dhunnya sè èkaandi' dhân kaulâ bi' panjhennengngan, kasab sè èkaandi' dhân kaulâ bi' panjhennengngan, dhâddhi kasab sè abarokah, dhâddhi kasab sè èridhoè sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun profesi kita, apapun kasab yang kita tekuni, apapun kon-lakon sè èkalako dhân kaulâ bi' panjhennengngan, sè penting moghâ-moghâ kon-lakon ka'dinto meddhâllaghi rejhekkè dâ' dhân kaulâ bi' panjhennengngan kalabân rejhekkè sè halal, kalabân rejhekkè sè èridhoè sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dhunnya sè èkaandi' dhân kaulâ bi' panjhennengngan bisa mengantarkan kita dhâddhi alat, dhâddhi wasilah, dhâddhi kendaraan kaangghuy abhâkta dhân kaulâ bi' panjhennengngan menuju sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal Alamin. Sè palèng penting, ngèrèng kita tekuni kon-lakon dhân kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ, ngèrèng kita laksanakan kalabân semestinya, ikuti aturannya, ngèrèng kita ikuti aturan-aturan syariatnya, aturan-aturan negaranya, sadhâjâ sè ampon ètetteppaghi, baik mongghu aturan syariat fikih otabâ mongghu aturan ketatanegaraan, ngèrèng ka'dinto sadhâjâ kita ikuti, insyaallah sadhâjâna abhâkta barokah è dâlem kehidupan dhân kaulâ bi' panjhennengngan. Amin, Allahumma amin, ya Rabbal Alamin. Intaha saka'dinto keterangan dari Imam Ahmad As-Suhaimi. Wan nau'ur rabi', wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa الصلاة والسلام عليك يا ناشر الهدى يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا ناصر الحق يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا من يا من أسرى بك المهيمن ليلا نلت ما نلت والأمل يا من أسرى بك المهيمن ليلا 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 نلت والأمل يا